li dobro popušili foru u evoluciji greškom zapeli u plastičnom lavoru? Jesmo li isti kao punoglavci ili reptilima bliski, kromanjonci ili vanzemaljci? Hello, Hare Krishna, hello, Jesus Lord. Između ništa i ništa, imamo li vremena za pljugu ili ne? One, two. Jesmo li dobro umišljeni, važni za revoluciju petkom, subotom na laganoj masaži? Jesmo li isti kao Indijanci u rezervatu se stisli posljednji preživjeli ostaci? Hello, Hare Krishna, hello, Jesus Lord. Između ništa i ništa, imamo li vremena za pljugu ili ne? Još samo malo daj, još samo malo daj, još samo malo daj. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj. Ne vikamo više, nemamo kuda, nema ideja, nema ni muda. Počeo je kraj, jesmo li bolje sada? Ništa me ne pitaj.